las entrañas intrincadas del bosque prohibido, donde los pinos se levantaban como columnas solemnes y vetustas, con cortezas rugosas surcadas por grietas profundas que acumulaban gotas de humedad como cristales suspendidos en el tiempo, la niebla se desplegaba con lentitud deliberada, un manto vaporoso que envolvía cada rama y hoja en un abrazo sutil y opresivo, difuminando los límites entre lo concreto y lo etéreo hasta convertir el paisaje en un sueño borroso y vivo. Era un sábado cualquiera de octubre, uno de esos intervalos tranquilos en el calendario de Hogwarts, cuando el otoño había ya despojado a los árboles de sus últimos adornos coloridos, dejando un suelo tapizado por un mosaico crujiente y descolorido de follaje seco que se adhería a las botas con cada paso cauteloso, mientras los primeros heraldos del invierno se anunciaban en un frío que se insinuaba bajo las capas de tela y se aferraba a la piel como un susurro helado. La llovizna caía con una constancia suave y persistente, un diluvio delicado de gotitas gélidas que se colaban a través del dosel denso de agujas entrelazadas, resbalando por las ramas con un repiqueteo rítmico y melancólico que evocaba el pulso lento de un corazón oculto, saturando el terreno en un tapiz viscoso y traicionero de barro pegajoso y hojarasca empapada que desprendía un aroma hondo a tierra viva, musgo centenario y un matiz sutil de descomposición orgánica. El aire estaba cargado de una humedad espesa y envolvente, un buque intenso que combinaba el frescor resinoso de las coníferas con el olor terroso del suelo saturado y un dejo metálico que hacía cosquillar las fosas nasales, como si el bosque exhalara un aliento cargado de misterios antiguos y fuerzas primordiales. A lo lejos, el rumor incesante del lago oscuro chocando contra las rocas escarpadas del acantilado nororiental resonaba como un latido grave y continuo, un eco profundo que aceleraba el ritmo cardíaco sin causa visible, recordando que este lugar no era un simple conjunto de árboles, sino un reino de enigmas donde lo imprevisto podía surgir de cualquier sombra, donde cada murmullo del viento entre las frondas podía ser una advertencia o una invitación al peligro. Detrás de una gran roca boscosa y rupestre, cuya superficie irregular y tapizada de liquen verdoso y musgoso parecía fundirse orgánicamente con el entorno circundante, como si la piedra hubiera emergido del suelo para servir de refugio natural esculpido por siglos de erosión y crecimiento vegetal, tres muchachos se apiñaban en un silencio cargado de expectativa y nerviosismo, sus respiraciones formando nubecillas efímeras y blancas que se disipaban rápidamente en la bruma envolvente, como espectros fugaces que huyan ante la realidad inminente. El más diminuto de ellos, de apenas 1,40 m de alzada, que lo hacía parecer un duendecillo astuto extraviado en un mundo de gigantes, se acurrucaba con los hombros encorvados y tensos, su silueta esbelta y fibrosa temblando levemente no solo por el rigor climático que se infiltraba bajo su túnica saturada de humedad, sino por una tormenta interna de indignación y adrenalina que bullía en su pecho como un caldero a punto de rebosar su contenido hirviente. Su melena amarilla vibrante, un torbellino desordenado de mechones que oscilaban entre tonos dorados radiantes y anaranjados intensos como el resplandor de un atardecer tormentoso, se adhería a su frente pálida y húmeda, goteando perlas frías que resbalaban por sus mejillas suaves y se perdían en el cuello de su capa oscura, dejando rastros brillantes que captaban la luz opaca de la mañana. Sus ojos, un duro disímil que lo distinguía como una rareza salida de un relato fantástico, uno violeta profundo que absorbía la luminosidad ambiental como una joya sepultada en las profundidades de la tierra, el otro azul tormentoso que reflejaba el caos del firmamento encapotado, giraban inquietos y penetrantes entre sus dos compañeros, captando cada matiz sutil. El temblor imperceptible en las manos de uno, la sonrisa nerviosa y forzada del otro, el aroma acre del miedo que se filtraba en el aire como un perfume invisible. En su mente, un remolino de pensamientos se arremolinaba. ¿Por qué siempre recae en mí esta carga? Mi estatura me convierte en el candidato perfecto para las tareas peligrosas, pero también en el más expuesto. Si fallo, no solo me arriesgo yo, sino que los arrastro a ellos.
Pero si triunfo, quizás por fin vean más allá de mi tamaño, vean la fuerza que llevo dentro, esa herencia que late en mis venas como un río oculto. Su temperamento, una fusión magnética de atractivo juguetón y furia rápida cuando lo provocaban con mofas sobre su diminutiva figura, hacía que sus labios se curvaran en una mueca que dejaba entrever unos incisivos ligeramente más afilados de lo común, un detalle que añadía un toque feral a su expresión, como si detrás de esa inocencia infantil acechara un instinto predatorio listo para emerger ante la menor afrenta. El compañero a su izquierda, más elevado en estatura y de una constitución redondeada y algo desgarbada que sugería una torpeza inherente, se mordía el labio inferior con un nerviosismo palpable, sus manos rechonchas y temblorosas apretando el borde de su túnica empapada como si fuera un talismán de protección en medio de un mar de incertidumbres. Su cabello castaño desaliñado se adhería a la frente ancha y sonrosada por el rigor ambiental, gotas resbalando por sus mejillas regordetas y cayendo al suelo con un plop suave y casi inaudible, mezclado con el repiqueteo constante de la llovizna. Sus ojos marrones, amplios y expresivos como los de un cervatillo acorralado por depredadores invisibles, parpadeaban con rapidez frenética, reflejando un pánico interno que lo hacía tartamudear cada sílaba, su voz temblorosa cortando el silencio como un cuchillo romo que lucha por penetrar una superficie dura. En su interior, los pensamientos se arremolinaban como hojas en un vendaval. Esto es una locura absoluta, pero lo necesito más que nada. Mi timidez me ahoga en cada clase, en cada mirada de los demás. Si esta poción funciona, quizás pueda ser el valiente que todos esperan de un Gryffindor, quizás deje de ser el que siempre tropieza y se sonroja. Su complexión rechoncha lo hacía parecer vulnerable, como una esfera suave en un mundo de aristas afiladas, pero debajo de esa apariencia latía un coraje dormido, uno que emergía en destellos inesperados cuando el miedo lo empujaba al límite. El tercero, de alzada intermedia y constitución desgarbada y atlética como un joven corcel inquieto que no puede permanecer inmóvil ni en la calma más absoluta, se apoyaba contra la roca con una postura casual que contrastaba dramáticamente con la tensión palpable del momento, como si el peligro inminente fuera un mero entretenimiento en lugar de una amenaza real. Su cabello rubio corto estaba revuelto por la llovizna persistente, mechones pegados a la frente y las orejas en picos irregulares y caóticos, y sus ojos verdes chispeaban con un brillo maníaco e irrefrenable, como si el caos lo invigorara en vez de aterrorizarlo. Su sonrisa era amplia y desquiciada, revelando dientes blancos y ligeramente torcidos en una mueca que parecía desafiar al bosque entero, un gesto que iluminaba su rostro pecoso y lo hacía parecer siempre a un paso de una explosión de risas o ideas locas. Sostenía un pergamino arrugado en una mano, sus dedos largos y ágiles jugueteando con los bordes manchados de barro y agua, y la escoba en la otra, su mente bullendo con un torbellino de pensamientos entusiastas. Esto va a ser legendario, aunque termine en desastre. El riesgo es lo que lo hace emocionante, como esas pociones que siempre termino haciendo estallar en clase. Si sale bien, tendremos historias para contar por semanas. Su presencia era un ancla de energía en medio de la ansiedad, su acento rodando como una melodía animada que aliviaba la pesadez del ambiente, aunque a veces exacerbaba el caos con su impulsividad innata. El más diminuto rompió el silencio con un susurro urgente y cargado de indignación, su voz con ese matiz extranjero que fluía como un arroyo montañoso, lleno de una emoción que hacía vibrar cada palabra con intensidad contenida. No me digas que soy yo el que debe ir a buscar ese cuerno. Mírame. Soy el más menudo y vulnerable aquí. ¿De verdad me vas a mandar a hacer esa locura? Siento el frío calándome los huesos, y mi corazón late con tanta fuerza que parece que quiere escapar de mi pecho. No soy el héroe de esta historia, pero siempre termino en el centro del peligro.
El redondeado tragó saliva con dificultad, su voz temblorosa emergiendo como un hilo frágil en el viento, mirando al suelo embarrado como si buscara allí una salida a su propio temor, sus pensamientos un remolino de duda y necesidad que lo impulsaba a hablar a pesar del pánico que le atenazaba la garganta. Cálmate, eres el más ágil de nosotros, el que se mueve como una sombra entre los árboles. Puedes aproximarte sin alarmarlo, sin despertarlo de su letargo. Dicen que son casi sordos a los ruidos fuertes, que sus oídos ignoran el crujido de las ramas o el chapoteo del barro, pero su sentido del aroma es asombroso, capaz de detectar un intruso a leguas, como si oliera el miedo mismo en el aire. Tienes que ser muy cauteloso, por favor, cada paso cuenta, y sé que tú puedes hacerlo mejor que nadie. El desgarbado soltó una risa nerviosa que resonó como un eco inesperado en el silencio húmedo, su sonrisa ampliándose hasta esa expresión loca y desafiante que parecía invitar al peligro en lugar de huir de él, su voz rodando con un entusiasmo que cortaba la tensión como un rayo en la niebla. Mi loco, vas a acercarte a esa criatura con el sigilo de un fantasma. Es extremadamente peligrosa, una bestia que no perdona errores. Está en rango XXX, como esas criaturas que Agri describe con esa voz ronca y ojos brillantes, las que hacen que incluso los mayores se estremezcan. Es muy difícil que un primer año pueda manejarla, con su fuerza bruta y su instinto afilado como cuchillas. Imagínate si te engancha con esos colmillos curvos y pálidos, te trataría como una nuez entre sus mandíbulas poderosas, crujiendo y rompiéndote en pedazos con un solo movimiento. El menudo giró la cabeza hacia él con un movimiento rápido, sus ojos dispares brillando con una frustración que ardía como fuego interno, el violeta absorbiendo la luz gris del entorno y el azul reflejando la tormenta de emociones que bullía en su pecho. Sus pensamientos se arremolinaban como hojas en un vendaval. Siempre lo mismo, mi tamaño me hace el candidato ideal para lo imposible, pero también el más expuesto. Siento el pulso de la bestia a lo lejos, su aroma eléctrico invadiendo mi nariz, y sé que esto podría terminar mal, pero quizás sea mi oportunidad de demostrar que soy más que mi estatura. Su temperamento se encendía, una emoción que lo impulsaba a responder con una voz que temblaba de rabia contenida y determinación. Sabes perfectamente que lo necesito, insistió el redondeado, su voz ganando un poco de firmeza a pesar del temblor que lo recorría como un escalofrío constante, sus ojos marrones suplicantes y llenos de una vulnerabilidad que tocaba el corazón, sus pensamientos un caos de necesidad y miedo. Esto es mi salvación, mi chance de dejar atrás esta timidez que me ahoga como la niebla que nos rodea. Si falla, quedaré como el cobarde eterno, pero si funciona, quizás pueda mirar a los ojos a los demás sin sonrojarme. Soy un Gryffindor y soy demasiado reservado para ser uno de verdad, demasiado callado en un mundo que exige voz. Necesito esa poción del cuerno de jabalí del trueno para ganar algo de valor, para sentir esa chispa de audacia que me falta. Y lo sabes mejor que nadie. El desgarbado, riendo entre dientes con un sonido que cortaba el aire como un relámpago lejano, desplegó el pergamino arrugado y manchado de agua con dedos ágiles y temblorosos, el documento crujiendo bajo sus manos como si estuviera vivo, su mente bullendo con ideas entusiastas que lo impulsaban a hablar con fervor desbordante. Esto es lo que hace que la vida sea emocionante, el riesgo que transforma lo ordinario en leyenda. Si sale bien, tendremos una historia que contar por años, si no, al menos fue épico intentarlo. Está escrito aquí, en estas líneas borrosas por la lluvia. Eleva la valentía si se prepara correctamente, si se mezcla con precisión en un caldero burbujeante bajo la luz de la luna o el fuego de un laboratorio. A ver si te lo tomas y no sirve de nada, sería lo típico, ¿no? Boom. Como mis pociones que siempre terminan en una nube de humo y chispas volando por todos lados, dejando a Snape con esa mirada de desdén eterno. El menudo suspiró con un sonido que salió entrecortado por el frío que le calaba los huesos y la tensión que le tensaba cada músculo,
rodando los ojos con una exasperación que se mezclaba con un brillo de resignación carismática en su mirada disímil, sus pensamientos un torrente de dudas y resolución. El bosque me enseñó a ser cauteloso, pero también a no retroceder. Siento el latido de la bestia a lo lejos, su aroma invadiendo todo, y sé que esto es una prueba, una que podría cambiarlo todo o destruirme. Su voz emergió con una emoción contenida, un fuego interno que hacía que cada palabra vibrara con intensidad. Está lloviendo a cántaros, el agua se filtra por cada poro de mi piel, pero si esa cosa me atrapa, os arrastraré conmigo al fondo del abismo. No puedo creer que me obliguen a hacer esto, que me empujen a este precipicio de locura. Imagínate si me muerde con esos colmillos curvados y relucientes, me rompería el brazo con un chasquido seco o peor, me partiría en dos como una rama seca bajo una bota pesada. El desgarbado palmeó la escoba, una Nimbus 2000 con mango de madera pulida y cálida al tacto, cerdas tiesas que vibraban ligeramente con la magia latente, aún conservando el brillo prístino del regalo reciente que olía a barniz fresco y promesas de vuelo, con una risa más nerviosa que divertida, su expresión desquiciada iluminando el momento sombrío como un rayo en la oscuridad, sus pensamientos un remolino de excitación y temor. Esto es lo que hace que valga la pena, el pulso acelerado, la adrenalina que hace que el mundo se sienta vivo. Si falla, al menos lo intentamos con todo. Te cubrimos desde el aire. Es obvio que lo harás genial. La escoba nos sacará volando si todo sale mal, cortando la niebla como una flecha en la tormenta. El menudo maldijo en voz baja en otro idioma, un murmullo ronco y cargado de frustración que se perdió entre el repiqueteo incesante de las gotas en las hojas y el suelo, un sonido que reflejaba su indignación interna y su determinación ardiente. Se separó lentamente del grupo, su capa negra ondeando alrededor de su figura esbelta como alas de un cuervo en vuelo bajo y sigiloso, cada paso calculado para no perturbar el equilibrio frágil del bosque, el barro chapoteando suavemente bajo sus botas mientras se fundía con la bruma como una sombra viviente. El bosque parecía observarlo con ojos invisibles. La niebla se arremolinaba a sus pies como dedos curiosos y etéreos que rozaban sus tobillos, el viento susurraba secretos entre las frondas con un silbido bajo y melancólico, y el olor del jabalí se intensificaba gradualmente, un efluvio terroso y cargado de electricidad estática que hacía erizar cada vello de su nuca y le aceleraba el pulso con una intensidad primitiva. Pensaba con profundidad. Si esta cosa se despierta, no solo me matará a mí con su fuerza bruta y sus colmillos como dagas curvadas, sino que arrastrará a todos por mi error. Pero si lo logro, si arranco este trofeo de sus fauces, sentiré una victoria que me hará olvidar el frío, el miedo, y quizás me eleve por encima de mi propia sombra. A medida que avanzaba con pasos medidos y silenciosos, la bruma se abrió lo suficiente para revelar el claro. Un espacio circular rodeado de helechos altos y ondulantes que se mecían con la llovizna como danzantes en un ritual olvidado, rocas musgosas dispersas como piedras antiguas y erosionadas por siglos de elementos implacables, y allí, durmiendo con una presencia que dominaba todo el entorno como un rey en su trono natural, la criatura. Era mucho más imponente de lo que habían imaginado al leer sobre ella en pergaminos arrugados y susurrados en las sombras de la biblioteca. Casi 2 metros a la altura de la cruz cuando se erguía en toda su majestad, 3 metros de longitud total desde el hocico ancho y arrugado hasta la cola corta y erizada que se agitaba ligeramente en sueños, un cuerpo macizo y pesado cubierto de pelaje áspero y negro con vetas plateadas que chispeaban débilmente como venas de relámpago contenidas bajo la piel gruesa y texturizada. 4 colmillos curvos sobresalían de cada lado del hocico ancho y rugoso, largos y pálidos como marfil antiguo tallado por manos invisibles de la naturaleza, brillando con un fulgor frío y sobrenatural bajo la luz grisácea que se filtraba a través de las copas entretejidas y salpicadas de gotas.
Su respiración era un ronquido profundo y rítmico que hacía vibrar el suelo bajo los pies del muchacho con una intensidad contenida, cada inhalación elevando el costillar masivo como una ola lenta y poderosa, cada exhalación expulsando nubes de vapor caliente que se mezclaban con la niebla circundante, creando remolinos etéreos y danzantes que flotaban en el aire como espíritus evocados. Chispas azules saltaban ocasionalmente de su lomo, iluminando la penumbra en destellos breves y cegadores que proyectaban sombras danzantes y efímeras en las rocas cercanas, un espectáculo que llenaba el claro de una energía eléctrica y primordial, como si la bestia misma fuera un conducto de fuerzas naturales desatadas. El muchacho se detuvo a unos metros, el pulso golpeándole las sienes como un tambor de guerra distante y vehemente, su respiración controlada en jadeos suaves para no perturbar el sueño de la criatura. Su olfato captaba el efluvio almizclado y eléctrico de la bestia, un aroma que hacía erizar cada vello de su nuca y le aceleraba el pulso con una intensidad primitiva que lo impulsaba adelante a pesar del terror que le atenazaba el estómago. Extendió las manos pequeñas y temblorosas, los dedos rozando apenas la superficie áspera y fría de uno de los colmillos inferiores, sintiendo el pulso sutil que latía debajo como un corazón dormido pero vivo, un torrente de energía que hormigueaba en su piel como un susurro de poder ancestral. Pensaba con una profundidad que lo conectaba al lector en ese momento de suspense. Si se despierta ahora, estoy perdido en este abismo de dientes y furia, y ellos también, por empujarme a este precipicio de locura. Pero si lo logro, si arranco este trofeo de sus fauces, sentiré una victoria que me hará olvidar el frío, el miedo, y quizás me eleve por encima de mi propia sombra. El colmillo se desprendió con una suavidad casi irreal, como si la criatura lo hubiera estado esperando en un gesto de tregua temporal y vehemente, pesado en su palma como una promesa de poder conquistado, largo como su antebrazo desde el codo hasta la punta de los dedos, las venas plateadas latiendo débilmente bajo la superficie blanca y pulida, enviando un hormigueo eléctrico que subió por su brazo como un río de energía primordial que avivaba su espíritu. Giró sobre sus talones con rapidez felina y vehemente, alzando el colmillo por encima de sus hombros con una sonrisa triunfal que curvaba sus labios y dejaba ver los caninos afilados, un gesto de victoria que iluminaba su rostro pálido bajo la luz opaca y le infundía una intensidad arrolladora. Pero al ver las caras de sus amigos, una pálida de terror absoluto, con ojos desorbitados y boca entreabierta en un grito mudo que reflejaba un pánico visceral, la otra congelada en una mueca de incredulidad con la sonrisa desquiciada transformada en rictus de intensidad contenida y horror, el triunfo se evaporó como niebla dispersada por un viento súbito. Se giró lentamente, su olfato detectando un cambio súbito y vehemente en el aire. Un efluvio de furia eléctrica que se espesaba como humo denso y cargado de intensidad destructiva. Sus oídos registraron el casqueteo sutil de cascos moviéndose sobre el barro, un sonido que crecía como un trueno acercándose con intensidad incontrolable. Sus ojos se dilataron al presenciar lo inevitable. El jabalí se ponía en pie, su masa colosal elevándose con un crujido de músculos y huesos que resonaba en el claro como un terremoto vehemente, ojos rojos fulgurando como carbones encendidos en la penumbra, gruñido ascendiendo como un rugido primordial que reverberaba en el pecho del muchacho y le hacía vibrar los dientes con una intensidad aterradora. No esperó un segundo más, su determinación por sobrevivir encendiéndose como una llama en la oscuridad. Emprendió la huida, esquivando entre los pinos con una gracia instintiva y vehemente que parecía desafiar la lógica de su tamaño, dirigiéndose hacia el acantilado, un risco de piedra erosionada y musgosa que se asomaba al vacío como un balcón al abismo, con bordes irregulares cubiertos de líquen que resbalaban bajo la lluvia. Corría entre troncos altos y maleza densa,
saltando raíces expuestas que emergían del suelo como trampas ocultas y vehemente, el barro chapoteando bajo sus botas con cada zancada desesperada y llena de intensidad por escapar, intentando dejar atrás al jabalí que impactaba contra los árboles con una fuerza devastadora y vehemente, astillándolos con crujidos ensordecedores que resonaban como explosiones lejanas y vehemente, ramas secas desbaratadas y destruidas bajo el peso colosal que barría todo a su paso con una intensidad destructiva, pegando alaridos bien aterradores que cortaban el aire como cuchillas vehemente, un sonido gutural y eléctrico que hacía erizar la piel y aceleraba el pulso hasta el límite de la intensidad humana. El muchacho corría y gritaba, no de miedo puro sino de una adrenalina cruda y salvaje que lo impulsaba adelante con intensidad desbordante, como si fuera perseguido por una bestia, lo cual era cierto, una realidad que se sentía en cada fibra de su ser, en el ardor vehemente de sus pulmones, en el sudor mezclado con lluvia que resbalaba por su espalda con una intensidad ardiente. Sus amigos, en la Nimbus 2000, esquivaban troncos y ramas bajas con la escoba tambaleándose por el peso de los dos, el viento azotando sus rostros con intensidad fría y la lluvia cegándolos parcialmente con gotas que picaban como agujas. ¡Corre! ¡Corre, corre, corre! Gritaba el redondeado, la voz quebrada por el pánico absoluto y vehemente, aferrándose al mango con manos temblorosas que parecían a punto de resbalar, su figura rechoncha pareciendo una bola temblorosa en el aire, sus pensamientos un caos de culpa y miedo. Esto es mi culpa, mi necesidad de valor nos ha metido en esto. Si le pasa algo, no me lo perdonaré nunca, pero por favor, que salga vivo. El desgarbado, inclinado hacia adelante como un jinete en una carrera mortal y vehemente, sonreía como un desquiciado a pesar del terror, su voz rodando con ese entusiasmo loco y vehemente. Es obvio que está furioso. Mira cómo destroza todo con intensidad destructiva. Corre más rápido o te electrocuta con esas chispas que bailan como fuego vivo. El muchacho, con los ojos bien abiertos captando cada detalle en la penumbra con intensidad nítida, el brillo de la lluvia en las ramas como diamantes vehemente, el movimiento borroso de la bestia detrás con una intensidad furiosa, corría con todas sus fuerzas, el colmillo apretado contra su pecho como un tesoro maldito y vehemente, gritando alaridos de furia y adrenalina que se mezclaban con los rugidos de la criatura en un coro vehemente de caos. El risco apareció de repente. Una plataforma de piedra gris y musgosa, erosionada por siglos de lluvias vehemente, que caía abruptamente 15 metros hasta el lago oscuro y agitado abajo, olas negras rompiendo contra las rocas con un rugido constante y vehemente que se oía por encima del caos. Sus amigos flotaban sobre el precipicio, la escoba a 3 metros del borde, gritando con voces que se quebraban por el viento y la lluvia con intensidad desesperada. Salta. Te atrapamos con todo lo que tenemos. Sin pensarlo 2 veces, el muchacho corrió y corrió y corrió, sus piernas ardiendo con el esfuerzo vehemente, el corazón martilleando en sus oídos como un tambor de guerra vehemente, y pegó un salto con todas sus fuerzas, un brinco de fe desesperada y vehemente, con el colmillo en mano y una sonrisa confiada que desafiaba el abismo con intensidad inquebrantable. Sus amigos lo inhumaban con gritos vehemente. ¡Corre, corre, corre, corre! Con los ojos bien abiertos, Nathanael Locruz Vermilion corría con todas sus fuerzas y pegó un salto de fe, mientras que sus amigos le gritaban con intensidad. Él, con una gran sonrisa que reflejaba su intensidad por el desafío, intentó alcanzar la escoba. Seamus y Neville simplemente tocaron su capa, rozaron la madera con dedos vehemente, pero la gravedad hizo su efecto con intensidad inexorable. Fue directamente hacia el lago oscuro. Eran aproximadamente las 8 de la mañana, así que simplemente estaba destrozado al caer al agua con intensidad brutal. El impacto lo dejó rodando en el fondo, se hundió lentamente mientras veía los rayos de sol o de la luz tenue que había afuera rodeándolo con intensidad etérea, las burbujas saliendo de su boca y de su nariz como perlas vehemente.
Sus ojos abiertos miraron a su alrededor. El mundo acuático era divino, hermoso, tan nítido que parecía un sueño sumergido lleno de intensidad submarina. Al intentar respirar, se ahogó un poco y lo pensó con intensidad. Comenzó a nadar hacia arriba con brazadas vehemente. Al salir y romper la superficie con un jadeo vehemente, se encontraban Neville y Seamus mirando la escoba, buscándole con intensidad, llamándolo con voces quebradas por la intensidad del momento. Cuando alzó el colmillo en sus manos y gritó con intensidad triunfante, los chicos simplemente sonrieron con intensidad aliviada y se acercaron y lo levantaron sobre la Nimbus 2000 con intensidad compartida. En eso se acercaron, sonrieron con intensidad y se dirigieron al castillo que estaba a la distancia con intensidad renovada. El vuelo de regreso fue un remolino de alivio y risas jadeantes llenas de intensidad, la escoba cortando la niebla como una flecha vehemente, el viento secando sus ropas empapadas con intensidad fría, mientras el castillo se elevaba ante ellos como un bastión de seguridad vehemente, torres puntiagudas perforando el cielo gris con intensidad eterna, un faro en la tormenta que acababan de dejar atrás con intensidad conquistada. El colmillo, aún latiendo en la mano del muchacho con intensidad mágica, era un trofeo que palpitaba con promesas de valor ganado a pulso y con intensidad, un recordatorio de que incluso el más pequeño podía desafiar lo gigantesco con intensidad inquebrantable.